Ntawm no kuj yog ib qho uas peb tuaj mus nciag zoov si na, laj hais zoov si hmo ntuj na, tau nas tau noog xwb na ib tsoom phooj ywg txhua tus na. Kuj yog tau lom zem kawg nkaus thiab kuj ho peb Hmoob ib txwm nyob toj siab ces kuj laj hais zoov hauv tsuag raws li qhov nej pom no xwb na. Yog leej twg nyiam no ces tuaj peb coj mus laj zoov si na, kuj tseem muaj nas muaj noog kawg kiag thiab. Kom tau ntau ntau kuj tsis tau tab sis kuj yog tau me ntsis tau noj thiab na. Ntawm no kuj yog ib qho chaw uas lub hav tsawb kuj tsis loj pes tsawg thiab na, tab sis peb kuj yog tuaj laj hav zoov ua si tua nas tua noog nyob rau lub hav tsawb no na. Kuj yog muaj nas muaj noog kawg nkaus thiab na. Kuj tau me ntsis tau noj thiab tsis tas ntawd kuj yog qhov chaw uas lom zem kawg nkaus na. Ntawm no na yog peb lub tsev na, peb lub tsev chaw pw na, chaw pw ces zoo li no xwb yom. Tuaj laj hav zoov tsuag ces lam ua lub tsev hmov suab pw tau yam kho siab kawg nkaus thiab. Tab sis kuj yog ib qho uas zoo pw kawg nkaus li na. Pw kuj yog sov thiab kawg nkaus yam. Peb teb chaws no mas kuj yog no thiab txias heev na. Nws tsis zoo ib yam tej teb chaws sov yom, peb teb chaws no no ces koj mus koj tau ev pam tuaj tuaj hnav xwb na. Yog li ntawd ntawm no na, tab tom ci nas, txhiab nas na, los yog tias qha nas na, kuj yog tua tau ob peb tug na, ces kuj tau muab coj los qha thiab ci thiab. Tsis tas li ntawd kuj tseem muab tau peb plaub tug na, coj los ua noj tab tom txhoov txhoov na, raws li qhov nej pom no. Ib pliag yog tias ua tau tus twg no kuv mam li coj nej los nrog kuv noj na, saib ho puas qab li cas na. Tab sis tas kuv xav mas yuav tsum qab xwb xwb na, nqaij nas txheeb nas ncuav nyob rau teb chaws toj siab no ces yeej qab na. Yog li ntawd tam sim no na, peb kuj yog ua tau zaub mov siav lawm thiab. Yog li ntawd kuj npaj siab los nrog peb noj ib zaug seb ho puas qab li cas na. Tab tom rau nqa los tawm kiag, kuj yog tab tom ntxim qab kawg nkaus li na. Noj tau ntxim loj siab tshaj plaws na, kua mas nrog ntshis ho kua mas xyaw quav iab, xyaw mas iab nqhoob cuag li nqaij nploos xwb na. Yog pom xwb ces yeej xav noj thiab, qaub ncaug ces yeej sib laim sib laim xwb ntag na ib tsoom phooj ywg na. Ntxim qab tshaj plaws na. Tuaj nrog peb noj ua ke na. Thiab tsis tas li ntawd yog leej twg nyiam thiab no ces ho sau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li coj mus ncig peb teb chaws los yog tias tua nas tua noog laj hav zoov hav tsuag zoo yam peb Hmoob ib txwm nyob toj siab na. Cov uas nyob nram nroog mas tej zaum tsis laib mus tab sis cov nyob toj siab yam peb ces yeej mus tau tas li na. Koj xav mus tus twg li yeej tau li ntawd na. Sib ntsib dua lwm lub sij hawm.